Leitung mun tuamtuam a om Zomi nu le pa, u le nau, a kuamah peuh dam maw ci-in ZNTV Kalsim thuthak tangkona live program pan ong muak kik ing. Kei Lia Ong Boih hing. Tuni Dopi kha April ni 1, 2024, Monday ni zingsang kong tangko ding kal khat sung thupiang thulu 16 kihel ding hi. Lia Lia Len Pidawt a ciah ding. Myanmar Star Season 1 ah winner ong ngah Zo Lia Lia Len le a nu Man Boih te hong tung ding April ni 2, 2024 ni zingsang ciangin Yangon khuapi panin a pianna khua Pidawt khua ah hong ciahto ding uh a, Kalaymyo Airport ah zingsang nai 8 in hong tung ding uh hi. ZIUSA genvai mi thak kisang kik ta. ZIUSA kipawlna min tawh sihna tungtang ah US dollar 15,000 tawh luang kiphamna mapankhopna ahi ZIUSA genvai ah kum khat sungin a lut nuamte sanna January, April, July le October khate ah kinei a, April 2024 ZIUSA genvai mi thak sanna a nuai a thute tawh kizui in sanna kinei ding hi. A lut nuam Zomi laizom unaute a kuamah peuh hong kizom un ci-in kong zawn hi. ZIUSA genvai lut thak ding cih ciangin ZIUSA genvai ah a lut ngei nai lote le a lutsa innkuan sung pan kum 21 a cing khinte, nausuakte, innkuan zi pasal kibehlapte cih teng huam hi. Theih ding, no omna tek ah local genvai tanu tungah puak ding kisam hi. Innkuan a kibehlapte a puak dingte in a lutsa innkuan lutang head of household aka HOH min le GV number tawh puakkhop ding kisam hi. A lut nuam teng min sayen le sumte April ni 1, 2024 pan kipanin April 15, 2024 ni a nunung penin ZIUSA Secretary of Genvai tungah khak kul hi. A lut nuam teng min sayen ZIUSAgenvaitanupi@gmail.com ah khak ding kisam a, mun dangah khak kisang lo ding hi. US dollar 15,000 luangphamna pen genvai lutzawh ni 180 a cingsate kipia hi a, lutzawh ni phazah zui in luangphamna sum piak zah ZIUSA genvai thumei let policy sungah a kicingin ki-at hi. ZIUSA Sport Committee kiphuan. Hong tung ding July kha ciangah Tulsa khuapi ah kibawl ding Zomi Khawmpi USA 2024 sungah kimawlna lam hong makaih ding ZIUSA Sport Committee kiphuankhia ta hi. Tutung khawmpi ah a kinei ding kimawlna teng ahih leh khatna tukpeng numei le pasal, nihna golf, thumna tennis, lina volleyball numei le pasal, ngana ping pong, gukna thalkap le thaukap, sagihna chinlong, giatna sialkhau kisuhna, kuana captain ball le 10na basketball cih teng kinei ding hi. ZIUSA Sport Committee makai teng le mawhpuak teng ahih leh Pa Thang Suan Gin, Sport Director, 918-568-3706, captain ball hong makaih ding Dr. Hau Za Cin Suante, Executive Director, ex officio, 971-985-6394, Pa Thang Sian Khai, lead, 904-365-0645, tennis lam hong makaih dingin Pa En Lian Pau, 954-297-3946, Pa Pum Za Khai, 954-401-3941, golf lam hong makaih dingin Reverend Hau Suan Khai, 918-200-6184, Pa Thawng Bawi, 918-859-5728, tukpeng lam makai ding Reverend Suan Sawm Tuang, 918-730-4208, Pa Thang Khan Tung, 918-581-4901, Pa Piang Neu, 918-282-7258. Numei tukpeng hong makaih ding Lia Niang Hoih, 405-517-4991, Lia Vung Sang, 918-629-7431, volleyball numei pasal hong makaih dingin Pa Cia Tuang, 615-606-9087, Pa David Kam Tuang, 971-386-4215, thau le thalkap lam hong makaih dingin Pa Mang Sen, 918-813-0219, Tang Lian Pi, 918-899-1613, ping pong lam hong makaih ding Sia Thang Pi, 918-850-7416, Sia Kap Mung, 918-734-5146, sialkhau kisuhna lam hong makaih ding Pu Thomas Tuang, 630-923-8881, chinlong lam hong makaih dingin Pa Mang Pu, 918-645-8082, basketball hong makaih dingin Tang Kim Pu, 682-208-4951 le Tang Zo Tang Mung No, 469-371-3140 cih teng muanna lianpi tawh kiseh hi. ZIUSA in huhna piakhia. Kalaymyo Township Pidawta khua a om gamvai hoih lohna hanga cimawh dongtuak a om Zo mipihte panpih nadingin ZIUSA kipawlna in Kawl sum teng 100 piakhia cih thu kiza hi. Sazang khua ah inn nih kangtum. March kha 26 zan nai 10 le langkim pawl in Pa Thawng Khan Khai inn le Pa Dam Suan Khai inn kang in tum dikdek hi. A kat dan pen Pa Thawng Khan Khai te an buk pan kipan hi a, kilum khinta ahih manin a phawk uh ciangin nasia lua khinta, phelh nading tui nangawn om lo. Mipi kicimawh cip in khitui naptui tawh kigal awsan kikuzia zua cih bek hi mai hi. Van zong bangmah kilaman lo a, inn nihte pen a inn tawh van le na khempeuh zan khat thu in vut le vai a suak khita hi. Gamvai sian loh tawh nuntak haksa mahmah kawmkal ah i sanggamte inn nih haksatna ngaihsun in tawmtek tawh pangkhawm ni ci-in itna le lainatna tawh i kizawn hi. USA gam sunga omte khak theih nading Pa Nang Lian Khup, 918-442-4520 Tulsa, Sia Andrew Sangpi, 918-200-7145 Des Moines, Iowa, Pa Ai Mung, 954-257-6090 Bowling Green, Suanpi, 240-457-8019 Maryland, Khan No, 737-333-8925 Austin. Inn lamah direct in a khaksuak nuamte ading Pa Vung Sian Piang, 094-269-26168, Pa Thang Suan Cin, 094-546-43379, Pa Kap Lam Khual, 092-59504-675 te tawh kizom thei hi. Kaptel khuamite len nupa va hawh. A beisa March 20, 2024 ni-in Kaptel khangnote mimal 180 bang mawtaw, cycle tawh pai uh hi. Bangmah buaina om loin inn lam nuamtakin tungkik thei ci hi. Hualngo thautawiten a beisa hunin Kaptel gam ah a om Zomite angtangpih mahmah munhoih len nupa pen ko gam hi a pai nuam a en nuam peuhmah etman ka la ding uh hi, cih tangkona hong neih khit uh ciang khuanu khuapa Zomi a vei khempeuh kilunghimawh peuhmah hi. I gam hoih eima kep ding hi. Mailam ah midang thautawiten suk ngam loh nadingin Zomi galkapten mun hong lak ding uh kilunggulh mahmah hi. Len nupa pai nuamte mawtaw tawh nuamtakin kipai thei den hi. Tonzang ah inn khat kangtum. Tonzang khuapi khualai Gozang veng ah March 29, 2024 ni nitaklam nai 3 hun pawl in Pa Hau Sum inn kang cih thu kiza hi. Meiphelh mawtaw nih tawh tuivial nih dim in a phelh uh hangin phelh zo lo uh ci hi. Meikatna a hang kithei nai lo ci hi. Tulaitak Zogam ah gamkeu in innkang hong om kiukiu ahih manin a kuamah peuh pilvang le kidopsiam ding i kitheisak hi. TCF in Sazang khua innkangte va veh. Tedim Christian Fellowship, TCF in March 29, 2024 zingsang lam in Sazang khua ah innkangte tungah hehnepna va nei uh cih thu kiza hi. TCF panin Reverend Doctor Thuam Khan Thang, Reverend Nang Lian Kap, Reverend Gin Hau Pum le Reverend Tuan Khen Pau cihte kihel thei uh hi. Kalaymyo Section 2 in Pasian nasem ciaptehna thak laihawmna piakna nei. Kalaymyo khuapi huam sungah AG pawlpi Section 3 ciang omin, AG pawlpi Section 2 pen Zomite ahi hi. A beisa March 24, 2024 ni-in pawlpi AG biakinn ah Section 2 huam sung pan Pasian nasem ciaptehna letmat piakna Assistant Superintendent DC 4 Reverend Daniel Khen le Superintendent of Kalay Section 2 Reverend Suan Do Lian te in piakna nei uh hi. Section in Exhorter Minister mi 21 le License Minister pawlkhatte tungah letmat piakna hun nuamtakin kinei thei cih thu kiza hi. Kimtech Service pan thuzaksakna ngai ni. Hello, Kimtech Service panin a thakin a muak kik ung, kei ka min Kimte hi. Kei San hi ing. Kei Siam hi. Ko Kimtech Service panin a service a pia pen mi thum pha ung in a, tua khit ciang service ka piak uh zong pen personal income tax a kipan business income tax a tuamtuam, tua teng service a ka piak uh tampi tak om hi, tua teng gen toto nung. Personal income tax a pen W-2 bek ahi lo, stock, crypto, rental income ahi zong, tua khit ciang Facebook, YouTube income te, gambling income te a tuamtuam file hi ung. Business tax, income tax cih ciangin a, business neute, tua ciang mid-size business te ciang hihsak hi ung. Sushi franchisee te, helper, grocery store neite, restaurant neite, tua ciang contractor a tuamtuam, motor haul, Uber, Lyft driver, Tua ciangin ah DoorDash, Spark driver ci a kipanin ah hih delivery a puak a tuamtuamte ah, tua ciang truck driver te ah zong, truck driver bang ei mi lakah kitam semsem ta in ah, truck golpi hawlte a kipan cargo van te cihte khawng, tua khit ciang farmer te, akhawite maw, farmer akhawite, tua ciangin ah business tax ah pen form tuamtuam om in ah, Schedule C a kipan, tua ciang S corp, C corp, partnership, non-profit organization tax te zong file sak hi ung. Tax bek hi lo in ah, tax file bek hi lo in ah, business neite a dingin ah, payroll tax, tua khit ciang sales tax file sak piaksak, business a kipan thak nuamte a dingin ah document tuamtuamte zong vaihawmsak hi ung. A thupi mahmah khat ah pen tax planning le advice a tuamtuam a kisam bangbang tax tawh kisai in ah, vaihawmsak hi ung, advice pia thei hi ung. Tua ciangin ah ei mite lakah i lunggulh penpen ahi RIS pan a lai tun ciang in ah buaipih ding pen ko a tawp dong, vai siang dong pen buaipih hi ung. Small business nei a inn lei nuamte a ding zong a kisam document teng vaihawmsak hi ung. Ko pen Oklahoma, Tulsa khua ka om uh hangin ah, US gambup a te file sak hi ung. A mun ah hong pai thei lote a dingin ah tax laite pen email pan ahi zong, phone text message pan ahi zong, Facebook Messenger te pan ahi zongin ah kikhak thei hi. In ah a contact information te pen hih a nuai a te tawh maw, a hun simin ah hong contact thei hi uh teh, lungdam mahmah ei leh. ZBCM gambup panmun thak nei teng, President Reverend Lal Lian Vel, Munlai ZBC KZBA, Vice President 1 Reverend Dr. Pau Khan Khai, Louisville, Kentucky, USA, ZBCA, Vice President 2 Reverend Thang Tung Nung, Zosuan BC KZBA, General Secretary Reverend Khoi Khan Tuang, Nan Pulon BC, Tamu TVBA, Assistant General Secretary 1 Reverend Pau Lian Khup, Cikha Local BC, Assistant General Secretary 2 Ann Sum Kem, Reverend Thang Khen Mang, EMBC, Kaptel TBCA, Mission Secretary Reverend Thang Suan Kim, VMBC, Tonzang TTBA, Sia Kim Pu, ZACC, Secretary Reverend Khen Zom Tuang, Tuimang BC, CTBA, Zom Tuang, Youth Secretary Reverend Nang Heh Kam, Heilei BC, HBA, Women Secretary Pastor Cin Khan Cing, Kalaymyo BC, KZBA, ZTS President Reverend Dr. Cin Sian Khai, Agape ZBC, ZZBA cih tengin telcing hong ngah uh hi. CDMC in lampi khak lai. CNF tawh kipawl CDMC in thautawite in a beisa March ni 3, 2024 ni a kipan galvai paulap in Kalaymyo le Tedim lampi a khakna thu uh tangko uh a, tuni dong hong kik nai lo uh hi. A beisa in zong tawlpi khat sung khak uh a, Zogam a om mipite cimawh mahmah ahih manin hih banga lampi hong khak ziauziau uh pen mipi in poi kisa mahmah hi. CNF ten Sulbung Airport buluh. A beisa March 30, 2024 ni-in Falam gam a om Sulbung Airport ah CNF le a kipawlpih thautawite va lut in airport building sung mun pawlkhat susia gawp ban ah van manpha pawlkhat gumang cih thu kiza hi. Tuipi maitang pan pi 6000 sanna a om Sulbung Airport pen a beisa 2015, 2016 kum pan a kilam thak airport khat hi-in Kawlgam sum billion 37 bei a kilam ahi hi. 2020 kum October kha in Myanmar Airline te neihsa ATR 72 vanleng namte khatvei tu ngei khin a, tua zawh a kizang nawn lo airport khat ahi hi. Tembawpi in lei phukha. Grace Ocean PVT Tembawpi Singapore a phualpi nei pi 948 a sau Dali cih minpua Tembawpi cargo ship nailangkim a pai khit nungin Maryland State huam sunga lei bridge minthang khat ahi Baltimore lei a banpi phulkha in leipi kicimsuk hi. Kamphatna tawh tembaw nasem a si a liam kuamah om loin suakta man uh a, ahi zongin lei sepuah lei tunga om mi giatte pi 50 a thuk tuipi sungah kisuk uh hi ci hi. Rescue team te in mi nih honkhia in khat zato inn ah puak uh hi ci hi. Midang gukte bel mu zo nai lo uh hi. Hih tembawpi pen Sri Lanka gam tembaw khawlna Colombo manawh a pai hi ci uh hi. Hih leipi pen 1977 kum a Francis Scott Key Bridge te in Patapsco gunlui kantan nading a a kidawh tai 1.6 kilometers a sau hi a, nungkum sung bekbekin hih leitawn a pai mawtaw 12.4 million pha hi ci uh hi. Florida State ah thukhun thak kibawl. Florida gamgel kumpipa Governor Ron DeSantis in Florida State sungah naupang kum 14 nuai lam peuhmah in social media ah account nei thei lo ding hi ci-in upadi thak liklek khat bawl in suaikaihna nei hi. Leitung kimawlna thuthakte thupuak Pu L Lian Pau. Numei tukpeng thuthakte UEFA Women Champion League a beisa March 27, 2024 ni-in Women Champion League quarter final leg 2 of 2 suihna Lyon le Benfica te nasiatakin kisui uh a, Lyon ten 4-1 tawh zo hi. Chelsea le Ajax te nasiatakin kisui uh a, 1-1 tawh kisikim hi. Leg 1 and 2 kigawm in Chelsea hat zaw uh hi. March 28, 2024 ni-in Barcelona le Brann te nasiatakin kisui uh a, Barcelona ten 3-1 tawh zo uh hi. Paris le Haken te nasiatakin kisui uh a, Paris ten 3-0 tawh zo uh hi. Hong tung ding April 20, 2024 ni-in Women Champion League semi-final leg 1 of 2 suihna om ding a, Barcelona le Chelsea, Lyon le Paris te hi ding uh hi. International friendly suihnate March 24, 2024 ni-in Italy le Ecuador te nasiatakin kisui uh a, Italy in 2-0 tawh zo uh hi. March 26, 2024 ni-in Norway le Slovakia te nasiatakin kisui uh a, 1-1 tawh kisikim uh hi. Denmark le Faroe Island te nasiatakin kisui uh a, Denmark in 2-0 tawh zo uh hi. Colombia le Romania te nasiatakin kisui uh a, Colombia in 3-2 tawh zo uh hi. Ivory Coast le Uruguay te nasiatakin kisui uh a, Ivory Coast in 2-1 tawh zo uh hi. England le Belgium te nasiatakin kisui uh a, 2-2 tawh kisikim uh hi. Germany le Netherlands te nasiatakin kisui uh a, Germany in 2-1 tawh zo uh hi. Northern Ireland le Scotland te nasiatakin kisui uh a, Northern Ireland in 1-0 tawh zo uh hi. Slovenia le Portugal te nasiatakin kisui uh a, Slovenia in 2-0 tawh zo uh hi. Portugal lam pan si Ronaldo in nuamsa het lo hi. France le Chile te nasiatakin kisui uh a, France in 3-2 tawh zo uh hi. Croatia le Egypt te nasiatakin kisui uh a, Croatia in 4-2 tawh zo hi. Spain le Brazil te nasiatakin kisui uh a, 3-3 tawh kisikim uh hi. Lungdam, tuni thutangkona hizah ong nei hi ning. ZNTV tha hong pia Zomi nu le pa, u le nau a kuamah peuh tungah lungdam mahmah ing. I biak Topa Pasian in leitung mun tuamtuam a om Zomi khempeuh tungah bitna, daihna le lungnop tawldamna thupha hong ngahsak ciat ta hen. Kei Ong Boih hi.